Amen. Huria ni Kristus, adong ma pesta las ni roha di sandok halak Kristen mangkalashon hananaek Tuhan Jesus tu banua ginjang. Batas ni nasa habangsa, harajaon dohot huaso, nang hagogoon na adong di hasiangan on. Antong, di bagasan sada ni roha dohot holong-holong ma hita manomba Tuhan i, na hundul di habangsaan i, taendehon ma umbalan na godang. Songon ahu na monang i, jala hundul rap dohot Damang di habangsana i. Haleluya. Martangiang ma hita. Ale Tuhan Debata, pargogo na so hatudosan, sai pargogoi ma hami mangkaporseai Anakmu na sasada i, Sipangolu hami, na manaek tu surgo, asa huparrohahon hami roha banua ginjang, marhitehite Anak haholongan ni roham, Tuhan Jesus Kristus, Tuhannami. Amen. Tangihon hamu ma patik ni Debata di parningotan na naeng di Tuhanta Jesus Kristus sadari on. I ma na tarsurat di buku Rom, bindu 12 ayat 12. Marlas ni roha ma hamu mangkirim, marbenget ni roha ma di haporsuhon, jugulhon hamu ma martangiang i do sahatna. Antong rap mangido gogo ma hita tu Debata mangulahon patikna i. Ale Tuhan Debata, sai pargogoi ma hami mangulahon na hombar tu patikmi. Amen. Pedoman tangiang tu Ho, ndada mangasahon hatigorannami, mangasahon asi ni roham na godang i do. Nunga dihatindanghon hatam naung saut Jesus tu hasangapon, jala Ibana gabe Raja ni angka raja, asa tu Ibana pangkirimonnami. Alai sipata do hubahen hami angka na di portibi on gabe pos ni rohanami, gabe ndang masihol be hami mangoloi Ho di sude tingki dohot na masa. Sai pasumbulhon ma tongtong tu rohanami pokok ni diri nami, asa tarapul situtu rohanami manjou Ho, asa pantun, tigor, jala daulat hami marpangalaho, bahen hasangapon di goarmu na badia i. Amen. Gabe dia ma bagabaga ni Debata taringot tu hasesaan ni dosanta. Songon on do hata ni Tuhan Jahowa: Unang ho mabiar, ai Ahu do siulikhon ho. Nunga pola hujou goarmu, Ahu nampunam. Hasangapon ma di Debata na di ginjang. Amen. Hata ni Debata turpuk di parningotan ari hanaek ni Tuhan Jesus sadari on, i ma na tarsurat di buku Psalmen bindu 93, mamungka sian ayat 1 sahat ro di ayat 5. Jahowa do Raja, nunga marpahean hamuliaon Ibana, marpahean tongon Jahowa, nunga dihohoshon hagogoon. Jadi hot ma portibi on, ndang tagamon huta. Nunga martumpur angka batang aek, ale Jahowa, nunga martumpur hasap ni angka batang aek. Nunga diumpakhon angka batang aek panunsa nasida. Sintong situtu do angka panindangionmu, habadiaon do na tama di bagasmu, ale Jahowa, ro di salelenglelengna. I ma sahatna. Martua do angka na tumangihon hata ni Debata jala na mangihutsa. Amen. jamitana on, tapatupa do tu parhumogirian tu jolo, baen panghobasion ni hurianta. Songon i ma sunggul-sunggul di parmingguon pasahat on. hata ni Debata di hita di parningotan hananaek ni Tuhanta Jesus, dienet do sian surat ni Apostel Paulus tu huria Epesus, i ma di bindu 1, mulai ayat 15 sahat tu ayat 17. Tangiang hamu ma hata ni Tuhanta. Asa ahu pe, dung hubege naung porsea hamu di Tuhan Jesus, jala holong rohamuna di saluhut angka na badia, ndang marsadi ahu mandok mauliate siala hamu. Marningot hamu di na martangiang ahu. Anggiat dilehon Debata ni Tuhanta Jesus Kristus, Ama ni hasangapon i, tu hamu tondi hapistaran dohot pangungkapon mananda Ibana. Dipatiur ma mata ni rohamuna, asa diboto hamu rumang ni angka sihirimon sian panjouonna i, ro di surung ni hasangapon siteanon ni angka na badia i. Asa ditanda hamu nang hagogok ni gogona na sumurung i na tu hita, angka na porsea sian pangkorhon ni hagogoonna na marhamulia i. Ai di Kristus do i diulahon Debata, di na pinahehena i Ibana sian na mate, jala pinahundulna i tu siamunna di bagasan banua ginjang i. Tu ginjang ni nasa harajaon dohot huaso, nang hagogoon dohot hamuliaon, nang tu ginjang ni nasa goar na tarhatahon, ndada holan di hasiangan on, dohot do di na ro sogot. Saluhutna do dipatunduk tu toru ni patna, jala dipabangkit do Ibana na mangatasi sasude gabe ulu ni huria i. I do pamatangna na manggohi Ibana, asa gohanna sasude di bagasan saluhutna. Disi ma sahat ni hata ni Tuhanta. Na parjolo angka damang dainang, hami atas nama ni parhalado, dohonon nami ma tu tonga-tonganta, baik na ro dohot na so ro di bagasan tingki on, selamat ma tu angka anakkonta, tu angka pahompunta, tu keluarganta na lulus tu perguruan tinggi negeri. Ala nantoari do hami pengumuman di angka anakkonta na so boi dope masuk tu perguruan tinggi, angka pahompunta, dilehon Tuhan ma na dumenggan angka arahanmu marhite hagogoon ni Tondi i, angka dalan ulaon nang angka singkolana. Laos i ma nang tangiang nami, sai pasingkop Tuhanta angka na pinaporluhon ni sude anakkonta nang songon i nang angka keluarganta. Laos hata mauliate do na parjolo nang jamita sadari on. Songon i nang pamujion ni si Paulus tu huria na adong di Epesus. I do didok di ayat 1 dohot di ayat 2, didok songon i. Asa ahu pe, dung hubege naung porsea hamu di Tuhan Jesus, jala holong rohamuna di saluhut angka na badia, ndang marsadi ahu mandok mauliate siala hamu. Ndang marsadi ahu mandok mauliate siala hamu. Saya tidak berkesudahan mengucapkan terima kasih. Saya tidak berkesudahan mengucapkan syukur. Saya tidak berkesudahan mengucapkan banyak-banyak puji Tuhan atas imanmu. Dia ma huroha hamu muse angka na nihamauliatehon ni si Paulus? Na parjolo didok songon i di ayat 3 di bindu na sarupa. Hujaha ma di ayat 3, boi do tabereng di angka pitinta i. Pinuji ma Debata, Ama ni Tuhanta Jesus Kristus, na umpasupasuhon tu hita ragam ni pasupasu partondion sian banua ginjang di bagasan Kristus. Ragam ni pasupasu partondion. Pasupasu na dia ma muse? Pasupasu ni pardagingon. Dia do pasupasu ni partondion? Dia do pasupasu ni pardagingon? Pasupasu ni pardagingon i ma hipas pamatangta. Margogo hita, hipas nang pingkiranta, hipas nang sude pamatangta. Ragam ni pasupasu pardagingon do molo boi hita mangan, boi hita minum, boi karejo, boi margogo hita mangula ulaonta. Alai adong do be muse pasupasu. Dia ma i? I ma pasupasu di partondion. Pasupasu di partondion songon dia ma? Pasupasu partondion. Pasupasu di partondion do molo serep roha. Ndang ginjang roha. Molo pantun, molo hormat, molo marhabiaran maradophon Tuhan. Pasupasu di partondion do molo sai dihasiholi, sai dihasiholi laho mamuji pasangaphon Tuhan. I do umbahen sai taarahon angka donganta i. Unang sai holan na di portibi on diteangi. Nang hata ni Tuhanta pe mandok, aha gunana di portibi on ruomu? Aha gunana di portibi on suksuk di ahu, anggo mate do rohangku? Anggo mate do panggora ni tondingku, anggo mate do nang pamerenganku tu jolo. Alani do didok si Paulus, asa ahu pe dung hubege naung porsea hamu di Tuhan Jesus, jala holong, jala holong, jala holong rohamuna di angka na badia. Mandok mauliate ma ahu tu Tuhan. Jala ahu pe mandok mauliate do ahu tu Tuhan i sadari on. Ala ro do hamu angka inang, amang, mamuji Tuhanta sadari on. Ala ditinggalhon hamu do angka ulaon i, ndang tung so las rohamu nian laho tu puncak. Sonari. Ala marsogot libur, Sabtu libur, ari Minggu libur. Alai pinuji ma Tuhan i. Ala ditogu, ditogu, ditogu hita be laho marsomba sadari on tu Tuhanta Jesus. Hupuji do Tuhan i. Ala margogo do hita nang huria on patupahon na denggan. Dia ma i? Di na sahat hami tuson, di siborongborong dope hami na jolo i, sebelum ro tuson, didok do, oh, pinda do inang pandita tu gereja HKBP Situtu Daya. Hudokkon ndang gereja Situtu Daya. Ningku, gereja HKBP Cakung do. I do Situtu Daya do, ninna. Ndang gereja Situtu Daya. HKBP Cakung do. Hape hubege ma sian hita. Songon dia barita parhurianta on? Songon dia hamu na mangkalojahon on? Songon dia hamu na mangaranguthon ulaon on? Songon dia hamu laho mampareahi asa boi songon on bagak? I ma hagogoon ni Tuhan i. I ma hagogoon ni Debata, kuasa ni Tuhan i, na manghehei ganup roha, manghehei ganup pikiran, manghehei ganup gogo. Lumobi ma tangiangmuna, tangiangta saluhut. Asa boi hita patupahon ulaon denggan. I ma sihamauliatehononta. Alani aha? Ala holong rohamuna, i do ayat 1 i nangkin. Ala holong rohamuna di saluhut angka na badia, ala holong rohamuna di saluhut angka ulaon na denggan, ala holong rohamuna di parsaoran ni hurianta on. Alani ma di ari parningotan di hananaek ni Tuhanta Jesus on. Sai taparsinta jala tatangiangkon ma. Sai taparsinta jala hutangiangkon ma. Asa lam digohi Tuhan i di hita. Songon na nidok ni hata ni Tuhan na di ayat i. Anggiat dilehon Debata ni Tuhanta Jesus Kristus, Ama ni hasangapon i tu hamu tondi ni hapistaran dohot pangungkapon mananda Ibana. Tondi hapistaran tu angka anakkonta. Gabe diungkap pikiranna mangantusi parsiajaranna. Tondi hapistaran tu angka pinomparta, gabe diboto dalan angka sidalanan. Tondi hapistaran tu angka anakkonta, margogo nasida mangalean cita-citana. Tondi hapistaran nang tu hita. Mananda lomo ni roha ni Tuhan. Antong di ari hapintoran i tu, di ari hananaekon ni Tuhan Jesus on, di na pestahon di sadari on, luhutna ma hita manjalo: Tuhan, gohi ma hami marhitehite tondi hapistaran, jala ungkap ma rohanami mananda lomo ni roha. Antong bangga do hita, ingkon bangga do hamu angka amang inang, molo sai ro angka anakkonta tu gareja. Ingkon bangga do hamu angka amang, molo sai olo angka ina tu gareja. Ingkon bangga do hita angka inang, molo sai olo ama ro tu parpunguan ni halak na di gareja. Alani aha? Ala ndang mura laho mampareahi angka gogona, mampareahi nang angka manusuri nasida ro tu parsada. So tung tadok ate, ai huboto sian gareja i. Ai mangan ho sian punguan ama i. Ai mangan ho sian punguan ina i. Tongka ma ate songon i, tongka. Unang ma tadok songon i. Ala boha, disi do nang pasupasu partondion na sahat tu hita. Antong sai dipareahi Tuhan i ma i nang hita. Na paduahon. Di ayat 18 i didok songon on hata ni Tuhanta, di ayat 18 i. Di ayat 18 i. Di ayat 18 i didok songon on. Dipatiur ma mata ni rohamuna, asa diboto hamu rumang ni arta sihirimon sian panjouonna i ro di surung ni hasangapon siteanon ni angka na badia. Dipatiur ma mata ni rohamuna. Dipatiur ma mata ni rohamuna. Ndang didok angka inang songon on, ndang didok angka amang songon on, ndang didok dipatiur ma mata ni dagingmuna, on ma i. Secara kasat mata i na tarida. Alai adong do hape na umbagas sian i ma mata ni partondionta. Mata ni rohanta, mata ni rohanta nang so niida. I do didok sada umpasa, umpama ni halak Batak na mandok songon on. Mata guru, roha sese. Mata guru, roha sese. Ndang diida roha i. Ndang diida mata i. Ndang diida mata i, alai diida roha. Boi do hape marnida roha. Dipatiur ma mata ni rohamuna i. Aha do na nidok dison mata ni roha? Mata ni roha i ma haporseaon, pangantusion, goar ni Tuhan i. Ala godang do na so taantusi. Godang do na so hapingkiran hita. Godang do na so taantusi di pingkiranta taringot tu Jesus i. Godang do na so tarpahusor pingkiranta taringot tu ise do Debata. Alani do didok di hata ni Tuhanta di ayat 19 i. Asa ditanda hamu nang hagogok ni gogona na sumurung i na tu hita, angka na porsea sian pangkorhon ni hagogona na marmulia i. Antong amang inang, ndang tung gogonta laho mangantusi Tuhan. Ndang tung gogonta laho mangantusi Tuhan. I do didok di hata ni Tuhanta di Poda ni Raja Salomo i, di Poda ayat 3 ayat 5 i. Porsea ma ho tu Debata, unang ho mangasahon pingkiran. Percayalah kepada Tuhan dengan segenap hatimu dan jangan kau mengandalkan pikiranmu sendiri. Jangan kau mengandalkan pikiranmu sendiri. Ada banyak hal tentang kebenaran firman Tuhan yang sulit dan tidak bisa kita cerna dengan pikiran kita. Ada banyak hal perjalanan tentang iman percaya kita yang tidak bisa kita selami dengan pikiran dan kemauan kita. Karena itu, mintalah kepada Tuhan roh kebijaksanaan. Mintalah kepada Tuhan supaya Tuhan membuka mata rohanimu, mata hatimu mengenal dan mengerti kehendak Tuhan. Terkhusus pada hari ini, ketika kita memperingati hari kenaikan Tuhan Yesus, sebagaimana dikatakan dalam firman Tuhan dalam ayat 20, didok di bahasa Batak. Ai di Kristus do i diulahon Debata, di na pinahehena i Ibana sian na mate, jala pinahundulna i tu siamunna di bagasan banua ginjang. Tu ginjang ni nasa harajaon dohot huaso, nang hagogoon dohot hamuliaon. Na dipahundul Jesus i tu ginjang. Di na nangkok Tuhan Jesus i tu ginjang. Boasa jadi nangkok muse Ibana tu ginjang? Boasa muse mulak Tuhanta i tu ginjang? Hombar tu naung tapestahon di ari sadari on. Na parjolo angka amang inang, botonta do jala tauji ma jo muse mulak manjaha sian hata ni Tuhanta di Johannes 4 ayat 24. Boi do tabuka satongkin, Johannes 4 ayat 24. Johannes 4 ayat 24. Rap tajaha ma, taulai ma. Tondi do anggo Debata, asa angka na martangiang tu Ibana patut martangiang di bagasan tondi dohot hasintongan. Didok songon, tondi do anggo Debata. Allah itu roh adanya. Allah itu roh adanya. Karena Allah itu roh adanya, pada awalnya manusia pertama itu tidak bisa melihat Dia. Makanya dalam Perjanjian Lama, sebagaimana dikatakan dalam kitab Yesaya, mereka bertanya, ketika terkhusus mereka di pembuangan, juga ketika mereka ada juga di Mesir, lalu orang-orang berkata kepada orang Israel, "Di mana Tuhanmu? Di mana Tuhanmu? Di mana Tuhanmu?" Ketika mereka tidak pernah melihat Tuhan, karena Allah itu roh adanya, maka Allah menyatakan, Allah menyatakan, Allah menampakkan, Allah menunjukkan dirinya secara khusus dalam diri Yesus Kristus. Maka Allah turun dari surga dalam diri manusia ketika Dia lahir dari rahim Maria. Namun sesungguhnya Allah itu roh adanya. Oleh sebab itulah Dia naik ke surga, sebagaimana kita rayakan hari ini. Dia kembali kepada wujud Dia kembali kepada wujud roh yang tidak bisa kita pegang, tetapi bisa kita lihat dengan mata rohani kita. Kita bisa melihat dengan mata rohani kita. Allah naik ke surga yang mau mengatakan bahwa Dia ada di atas segala sesuatu. Dia ada di atas segala kuasa. Dia ada di atas segala raja, di atas raja. Dia ada di atas segala kekuatan. Dia ada di atas segala keberhasilan. Karena itu, saya selalu katakan, ketika aku, ketika kita diizinkan Tuhan melakukan perkara-perkara yang baik, ketika kita diizinkan Tuhan melakukan pekerjaan-pekerjaan yang baik, jangan katakan dalam hatimu, "Karena aku." So tung tadok ala ni ahu, ala ni hami do, ala ni tonga-tonga ni huria, ndang adong sisua-sua. Di tonga-tonga ni huria ndang adong sisua-sua. Alai Debata do na patauhon ho, na patauhon hita, na patauhon huria, molo taulahon angka na denggan. Ala ni aha? Debata do sian surgo i mangalehon gogo, mangalehon pangantusion, dohot mangalehon las ni roha, nang mangusehon pasu-pasu. Tu ginjang ni nasa harajaon dohot huaso, nang hagogoon dohot hamuliaon, nang tu ginjang ni nasa goar na tarpatapon, ndada holan di hasiangan on, dohot do nang di banua na ro, di na ro surgo. Saluhutna do dipatunduk tu toru ni patna, jala dipabangkit do Ibana na mangatasi sasude gabe ulu ni huria. I do pamatangna, i do pamatangna ahu rap dohot hita, na manggohi Ibana asa gohanna sasude di bagasan saluhutna. Antong sadari on dohononku ma, dohononta ma mauliate ma tu Tuhan. Na manggohi gogoku, na patiur pingkiranku, nang na patiur rohangku. Tuk ahu mangula ulaon, tuk ahu laho parumpahon, tuk ahu laho manghobas. Antong di ari hananaek ni Tuhanta Jesus on, nang mangusehon gogo di hita, nang mangusehon las ni roha di hita. Tadok ma songon nidok ni si Paulus i: Ndang marsadi ahu mandok mauliate siala hamu. Manningot hamu di na martangiang ahu, anggiat dilehon Debata tondi hapistaran nang pangungkapon mananda las ni roha na nilehon ni Tuhan i tu hita, songon i ma nang tu tonga-tonga ni huria. Amin. Martangiang. Ale Jesus Kristus, Amanami na di banua ginjang, lehon ma di hami tondi hapistaran nang tondi pangungkapon mananda lomo ni roha. Jala sai patiur ma mata ni rohanami asa boto hami dalan sidalanannami, asa marriaria rohanami mamujimuji Ho di angka ragam ni pasupasu di partondion nang ragam ni pasupasu di pardagingon na nilehonMu Tuhan. I do na nihalashon ni naposom on. Ala ditogu Ho, disungguli Ho, dipaingot Ho huriaM sadari on marsadasada mamujimuji Ho di ari parningotan di hananaekMu. Sai lam tu gandana ma haporseaon ni huriaM, lam tu gandana ma gogona mangoloi Ho, lam tamba ma haporseaon na mangolu di tongatonga ni huriaM. Tung las do rohanami manghamauliatehon denggan ni basaM di angka ragam ni angka pasupasu di pardagingon nang di partondion di ruas. Molo marningot be nasida di pasupasuna i, jala jalo mauliate do tu Tuhan. Jalo ma hamauliateon ni rohana sadari on. Jala sai pargogoi nasida mandok mauliate dohot mangkaholongi dongan jolma. Upa jambar pinasahatna tu ho na pinatupana di parhundingan. Asi roham ale Tuhan, sai pargogoi ma hami laho mangkaholongi ho di na mangalehon saluhutna ragam ni pasupasu tongatonga ni huriamu sahali. Di na marningot do hami, di na mamboan hian HKBP Cakung on sian mula ni mulana i. Diusehon ho do hasajao ni roha tu huriam on. Dilehon ho do, ditumpahi ho do ragam ni angka ulaon di ruas na marragam i. Asa tung gogona laho pasahatonna tu ho marhitehite huriam on. Hasangapon di ho ma i ale Tuhan. Martingki do saluhutna dilehon ho. Pasingki soring do ragam ni pasupasu i dilehon ho tu tongatonga ni huriam. Antong dia pe na hupatupa hami, ndada ala ni gogo nami, ndada ala ni pingkiran nami, alai ho do na pahothon roha nami laho patupahon i. Marsangap marmulia ma ho Tuhan. Naung mangusehon buas di tongatonga ni huriam on, pasupasu di partondion nang pasupasu di pardagingon. Antong i ma posi roha nami tu ho Tuhan. Na urutanmu do angka na nihabason di huriam on, na urutanmu do angka na nihobasan nami di tongatonga ni huriam on. Toguonmu, arahanonmu angka ruas i. Marningot denggan ni basa, mamelehon na muli tu ho marhitehite huriam. Antong ramoti ma dame dohot tondi nami. Lumobi ma angka anakhon laho manguluti angka tingkat laho patulushon angka parsikolaanna. Tu dia pe tinogu ni tondimi, tu dia pe dipahot ni rohami, sai pasupasu marhitehite tondi hapistaran angka anakhonmi. Pasingkophon angka pasupasu di angka natoras, asa tung gogona sian asi ni roham laho mamparmudumudu sude angka anakhon na marsikola tingkat SD, SMP, SMA sahat tu perguruan tinggi. Sai patuduhon ho angka jangkalan parkarejoan na dumenggan tu angka anakhonmi. Jala bosuron sude ruasna sian pasupasu na denggan i. Antong mauliate ma di ho Tuhan, naung mangalehon di hami las ni roha di na mamestahon ari pananaek i. Lam tu nangkokna ma partondion ni huriam jala parsaoran na denggan sadari on nang tu joloan ni ari on. Marsangap marmulia ma ho ale Amang, Raja ni saluhut raja, Tuhan ni saluhut tuhan, na manaek tu banua ginjang di bagasan goarmu na badia Jesus. Martangiang hami tu Ho. Amen. pansusuon ni Debata na tu hita. Nunga manaek Jesus Kristus tu habangsaon, sumurung do goarna na tinianna, na mangatasi angka surusuruan, sumurung do nang hasangaponna martimbangkon nasida. Antong tu Ibana ma pangkirimonta, jala Ibana ma haposanta manang aha pe na masa. Tagan di portibi on dope hita, tahagoluhon ma hata ni Tuhan i na mandok: Songon parroha ni Kristus Jesus ma parrohaonmuna. Di bagasan sondang ni hata i ma hita mangula ulaonta, mangaradoti parsaoranta di tonga ni bagas, di huria dohot di masyarakat, asa marsangap Tuhan i marhitehite hata, parange dohot ulaonta. Tatangiangkon ma peleanta tu adopan ni Debata. Martangiang ma hita. Ale Debata Amanami na di banua ginjang, Ho do haroroan ni saluhut silehonlehon na denggan dohot nasa uli masa na manutus. Hupasahat hami ma sian na nilehonMi tu hami peleannami tu Ho. Sai jalo ma i gabe uap panhushus di joloM. Pasupasu ma i jala ramoto, asa hupasahat hami pelean on patimbulhon harajaonMu di tongatonga ni huria dohot di portibi on. Buhai ma rohanami marhitehite TondiM, asa lam hutanda hami godang ni silehonlehonMi tu hami, asa lam girgir hami mandok mauliate tu Ho. Marhitehite Jesus Kristus Tuhannami. Amin. Ale Tuhan Jesus, naung manaek tu banua ginjang, na hundul di siamun ni Debata, hasangapon dohot hamuliaon ma di Ho ro di saleleng ni lelengna. Na marlas ni roha do hami nuaeng, ala naung monang Ho, jala dipambangkit Debata Ho gabe raja di atas ni saluhut. Halongangan do sude dalanMu. Ai dipatutoru Ho dirim tu toru ni saluhut. Alai gabe tumimbo Ho sian sasude, jala marmulia goarMu. Asa lompit saluhut ulu ni tok laho marsomba tu Ho. Jala ganup pamangan marhatopothon Ho do Tuhan. Mauliate ma rohanami tu Ho, ala naung diungkap Ho dalan tu banua ginjang, gabe sintua ni malim Ho, na mangondihon hami tu Debata, Sai pasupasu ma huriam on, na maringanan dope di hasiangan on, paima marpungu hami tu lambungmu. Sai pasaut ma bagabagam tu angka suruanmu. Lehon tu nasida sahat dohot hagogoon sian banua ginjang, asa marmulia goarmu di portibi on. Sai ajari ma angka partohonan di huriam, asa hombar tu lomo ni roham angka aturan, paminsangon dohot panogunoguon na niaturhon nasida di huriam. Sai gomgomi jala parentai ma huriam di tano Batak on nang di angka pangarantoan on, asa lam rarat jala monang huriam i. Lehon hapistaran sian banua ginjang tu angka induknami, tu angka pandita, guru huria nang tu angka sintua, asa lam maraturan huriam di tano on. Sai pajongjong harajaonmu di bagasan rohanami, asa marhiteras ni roha hami mangoloi dohot mangihuthon Ho. Pahot ma rohanami tu Ho, asa hutadingkon hami angka ulaon na so nihalomohon ni roham. Sai pailian ma hatam dohot damem di huriam, asa ingot hami, ndada hasiangan on inganannami, alai di banua ginjang di lambungmi do. Sai ramoti ma na manggomgom hami dohot raja, suruan na pinambangkitna. Lehon tu nasida hapistaran sian banua ginjang dohot unduk ni roha, asa dohot nasida mangoloi parentam. Pasupasu saluhut parpunguan ni halak Kristen. Sai Ho ma mandongani jumpa marpungu di gareja, di parsikolaan, nang pe di bagasna i. Sai lam longkangi sian hami dosa dohot sude na pasorat hami di hasiangan on, asa lam manungun hami paimahon haroroM, mangalap hami tu lambung ni Ama i. Amen. Ale Amanami na di banua ginjang, sai pinabadia ma goarMu, sai ro ma harajaonMu, sai saut ma lomo ni rohaM di banua tonga on songon na di banua ginjang. Lehon ma tu hami sadari on hangoluan siapari. Sesa ma dosanami songon panesannami di dosa ni dongan na mardosa tu hami. Unang hami togihon tu pangunjunan, palua ma hami sian pangago. Mulak ma hamu di bagasan dame. Jalo hamu ma pasupasu sian adopan ni Debata. Dipasupasu jala diramoti Tuhan Debata ma ho. Disondangkon Tuhan Debata ma bohina tu ho jala asi ma rohana mida ho. Didompakkon Tuhan Debata ma bohina tu ho. Jala dipasauthon ma damena tu tondim.